samo da pročitamo molitvu. Care nebeski, utješitelju duše, naši iskudan, Hristom se iskudan, čito dobavi, čito dači, dođi se nas i očisti nas od svake nečistoti i spasi blagi duše naše. Slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, i prisni i vijeki vjekovi. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Oče blagoslovi. Amin. Amin. Časni oci, draga braći i sestre, svi ovdje prisutni, Bogu hvala što je crkva tijesna, što smo večeras došli u ovako velikom broju da čujemo predavanje naše oce Vojka. Ovo je treća sedmica kada organizujemo predavanje o Vaskršnjem postu. Ako Bog da, bit će tako i do kraja ovoga posta. Vidjeli ste temu da je brak u savremenom svijetu. Ona podijeli samo jednu malu anegdotu. Kada smo dogovarali s Gojkom temu kako da je nazovemo, ja mu kažem, oče predloži, a on meni šepke kaže, ima li života u braku? A ja mu odgovaram, teško, ali šta da radimo? Moramo se ženiti i odavati, Bogu hvala. I onda smo došli do ove teme i zaista svi znamo koliko je brak ugrožen, koliko je porodica ugrožena u savremenom svijetu i ko će ljepši, ko će bolje nego crkva Božja da čuva u svetinju života, svetinju braka, svetinju ljubavi. Zato smo izabrali ovu divnu i blagoslovenu temu da se poučimo malo o onome kako treba da živimo, makar da čujemo kako treba da bi znali kako da se rukovodimo životom. Oca Gojka da predstavljam, mislim da nema potrebe, svi ga znamo, on je naš brat, prijatelj, sugrađanin, ono što svi ga volimo, svi ga osjećamo kao svoga, on je došao u svoj grad, među svoje, tako da Gojko blagoslovi i izvoli. Pomaže Bog. Hvala čovjeku na ovoj lijepoj najavi. Bila je to dilema za naslov predavanja vezano za onu knjigu koju ste čuli, ima li života poslije smrti, pa smo se šalili, ima li života poslije venčanja. A moramo i trebamo da govorimo o svetoj tajni braka, iako mi je pola mojih školskih drugova uglavnom, to je ta generacija, i rekla biti nećemo doći što nisi napravio neku temu za nas. Znači ima ljudi koji ili nisu u braku ili su se razvodili. Tako da sve to vidjet ćete ako uspijem da iznesem ono što je pripremljeno. Sve je to univerzalna tema i na kraju krajeva svi mi izlazimo iz nekoga braka. Svi smo mi potomaka nekoga braka. Hoću reći da je brak prosto u tradiciji, u smislu života i poimanja života hrišćanskog čovjeka. I došlo je stvarno vrijeme krize, višestruke krize, kada je u pitanju pojedinac i kada je u pitanju porodica i cijela zajednica. I moramo se nekako podsjećati ono u smislu da se samo podsjetimo ko smo, zašto smo tu i kuda smo se uputili. Nije loše kad čovjek krene na dugi put, kad leti pa presjeda na neke aerodrome i spaja i traži gejtove za izlazak, nije loše da se podsjeti kud je krenuo, koliko mu je para ostalo do kraja, čekali ga ko na sljedećem aerodromu. Tako da naš put, našeg hrišćanskog života, moramo da obnovimo te osnovne pojmove, a vidite i praznik koji sutra proslavljamo govori isto tako o braku i porodici. Naime, kada nas crkva uči da je Gospod rođen od presvete Bogorodice koja nije znala za muža, nego kao djevojka začela i rodila, ipak je ona bila udata za pravednoga Josipa, a to ipak znači da je Gospod htio da učini istovremeno dva čuda. Jedno da djevojka začne i rodi, a drugo da ispoštuje svetu tajnu braka i da novorođeni bogomladenac koji će se roditi u jednoj vrlo tradicionalnoj i zatvorenoj zajednici kakva je bila jevrejska zajednica onoga vremena, da se ne rodi kao vanbračno dijete i da ga ne upisuju u
knjige kao vamračno dijete. Znate da je prvo što je Gospod, prvi proces u kome je Gospod učestvovao bio onaj popis u vrijeme cara rimskog Augusta Oktavijana. Između ostalo, Gospod se rodio u Vitlejemu zbog popisa. Evo, mnogi pola ove sale ovdje, dosta, opet da se pozovem na krštericu, dosta mojih školskih druga, ili su rođeni u Kotoru ili su rođeni u Dubrovniku. Malo je ko rođen u Herceg-Novom jer nije bilo porodilišta do nedavno ovdje. Pa znam, jednom je bila neka rasprava kao da li da se mi upisujemo uopšte da smo rođeni u Kotoru kad smo iz Herceg-Novog, kad smo u Herceg-Novom od drugoga dana života pa nadalje, kakve veze ima Kotor ili opet Dubrovnik sa nama, ali vidite, to je neki Božji plan. Gospoda su zvali Nazarećanima jer je odrastao u Nazaretu. A Nazaret dođe, ako zamislite Izrael kao Crnu Goru, recimo, a ja volim da to tako zamislim, jer je Jerusalim na jugu, a u brdima. I onda mi Jerusalim liči na Cetinje, a Nazaret mi liči recimo na Žabljak. Jer je pored Galilejskog mora, Žabljak je pored Crnog jezera. Neko mi zamjera što previše tu pravim te crnogorske asocijacije, ali meni to sve lijepo, nekako Crna Gora je nije kao sveta gora, kao sveta zemlja. I kad god se kaže da se Gospod kretao iz Nazareta prema Jerusalimu i išao je na jug, a kad god bi neko iz bilo kog drugog grada govorio da treba da ide u Jerusalim, govorio je ajmo gore u Jerusalim. I Gospod, evo, to ćete čuti ovih nedelja, kada apostolima najavljuje da će da postrada, kaže, sad idemo gore u Jerusalim i Sin čovječi da bude predat u ruke nezabožaca. Dakle, to gore, to je u vrh brda, Jerusalim je u vrh brda. Dakle, Gospod, iako čudom rođen od presvete Bogorodice, ipak se rodio u okviru jedne porodice i mi to do dana zovemo sveta porodica i toga muža Marijinoga, formalno muža, na papiru muža njenoga, zovemo prepodobni, pravedni Josip. Sad što se tiče ove teme braka, ona je nerazdvojna od jedne skoro slične teme, odnosno teme iz kojega izlazi, a to je tema polnosti i uopšte činjenice da je Gospod uredio ljudski rod po tome da se razlikujemo na dva pola. Sama riječ pol, etimologija te riječi znači da je to pola od nečega. Nije četvrtina, nije trećina, nego polovina. Da nije trećina i četvrtina, naglašavam, uz svo uvažavanje problema koje savremeni pojedinac ima, crkva itekako ima osjećaj za probleme koje individualne, psihičke, emotivne, identitetske probleme koje može da ima neki pojedinac i da ne zna šta je s njim i kako se rodio i šta mu znači njegov pol i njegov rod. Sve to crkva vrlo dobro razumije i na pastirskom, konkretnom polju života, ovdje u Crnoj Gori u Mitropoliji, pošto je Crna Gora mala i lako mi sveštenici jednim drugima kažemo šta se desilo, šta smo čuli i tako dalje, ne govoreći, ne prepričavajući tajne, naravno sa sve te tajne ispovijesti, ali zna se, puno više ima ljudi nego što se to moglo zamisliti recimo prije 100 godina, koji imaju taj problem, ali to je još uvijek vrlo zanemarljiv u promjenima u odnosu na stanovništvo Crne Gore i u odnosu na vjernike Mitropolije, da bi taj jedan problem, ta jedna neka muka mogla da se postavi na nivo nekoga zakona koji se sad recimo planira, a planira se zakon po kome će čovjek doći na šalter i reći jasno žrtvu. Ne mora ni da vrši nikakve operacije, ne mora da se podvrgava nikakvim ljekarskim pregledima, čak je i zabranjeno po predlogu toga zakona. Evo sad će opet neko sigurno reći, evo opet crkva o nekom zakonu, ali ovaj zakon je mnogo nezgodan, nacrt zakona, jer čistom izredom
uz zabranu da pitaš čovjek je li bio kod doktora. A kad se pita je li bio kod doktora, između ostalog se pita da nema možda čovjek nekih psihičkih problema. A to nije nikakvo ruganje ni omalovažavanje tog problema, nego imamo primjera u crkvi, imamo primjera baš u Crnoj Gori, gdje je, kako ono bilo, da, gdje je muškarac zaželio da bude žena, pa je i prošao čitav proces svega toga što ga je učinilo ženom po strukturi, po sastavu, da bi kad se sve to završilo, osjećajući gorku muku, čovjek opet poželio da se vrati u muško stanje. Ne omalovažavam, ne rugam se s tim daleko bilo, ali prosto ta se muka ne rješava tek tako trenutno neko ženu. Dakle, polnost. Gospod je stvorio čovjeka napola. Najprije čovjek, kako sveti oci ukazuju na tekst Svetog pisma, najprije čovjek bio jedna cijelina u kojoj nije bilo ni muško ni žensko. Tek izvlačenjem onoga rebra pod anestezijom totalno, ko zna da bi Adam pristao na tako nešto da je pri sebi. Dakle, tek izvlačenjem onoga rebra i nastajanjem žene, ovo što je ostalo zove se muško. Tako uče sveti oci. I tako nam nalaže sama logika onoga što je pročitao. Dakle, prvobitni Adam u sebi je imao potencijal cjelokupnog ljudskog bića i Gospod je tu stvar riješio tako što je dao prvu dijagnozu ljudskog stanja koja važi do danas. I tek se danas osjeća jačina te dijagnoze. Kao da je prvobitni Adam bio na nekom ljekarskom pregledu. Prvo što je Gospod rekao čovjeku, nije dobro da je čovjek sam. I zbog toga je došlo do stvaranja žene. Adam i Eva i dalje sve kako je. Nije dobro da je čovjek sam. Danas će vam to reći svaki psiholog, svaki psihoterapeut, socijalni radnik, porodični savjetnik, pop, bilo koji duhovnik. Sve preporuke zdravstvene, psihološke, prijateljske, humorske, idu i u nešto, idi, neđe, radi, ako treba, idi, čisti ulicu, idi bilo šta, samo nemoj da ćeš kući sam. Idi kod prijatelja, idi kod rođaka. Nije dobro da čovjek kad je sam iz te samoće proizilazi nevjerovatna drama. Evo tu smo blizu škole gdje je Njegoš učio to nešto malo formalne škole. Očigledno to je jedno od čuda ravno velikim Božjim čudima zapisano u Bibliji, taj čovjek. Da bez imalo škole, kad kaže Josip Troković, kad je vidio da se Njegoš, da je završio tih par razreda i da se zamomčio, piše Svetom Petru Cetinskom i kaže, ja ti ga vraćam na Cetinje, to što je trebao ovdje da nauči, on je brzo naučio. A ovdje ima momaka i djevojaka, a ti ga spremaš možda za monaški čin, tako ja to malo sad parafraziram, ali nije Njegoš ništa uradio da bi se Josip Troković brinuo, nego to bilo preventivno, kaže, vraćam ti ga na Cetinje, završio on sve škole ovdje koje treba da nauči, a ta je se škola protezala, ja ne znam ima li ljepše škole, od Tople do Savine. Malo u Savinu, i tadašnjeg igumana, malo ovdje kod popa Josipa Trokovića. E pa taj Njegoš na početku Gorskog vijenca izriče straničnu dramu, koja u istorijskom kontekstu predstavlja vladiku Danila koji treba da misli o Turcima i o Crnoj Gori, ali treba to malo dublje posmatrati. Nije to samo problem otomanske okupacije i oslobođenja Crne Gore, nego kad vladika Danilo kaže da je on sirat tužni bez iđe ikoga, tumači Njegoša brzo da sugerišu da treba tu posmatrati jednu egzistencijalnu dramu svakoga čovjeka. Kaže, nadalno je nebo zatvoreno. Ne prima ni plača, ni molitva. Njegoš, ja ne znam da li na srpskom jeziku postoji strašnije izražena situacija da, ajde što je sam, nego nema ni, kako bi se reklo, konekciju ono konstatuje da savremenim jezikom nema
nema tog Wi-Fi, prosto bez konekcije. Ovo da nema Wi-Fi, moram reći, dopalo mi ove godine da predajem u gimnaziji, pravoslavnoj gimnaziji Svetoga Save, pa sam dao đacima na kontrolu i to su moderna djeca, prvi razred srednje škole. Danas svi su sa telefonima, svi su sa kompjuterima, a ja im predajem Novi Zavjet. I sad kontroli sam im dao zadatak da urade. Jedno pitanje je bilo kušanje Gospodnje u pustinji. Kad se Gospod krstio, otišao je u pustinju da posti 40 dana, nije ništa jeo ni pio, otuda i naš post danas. I onda je došao nepomenik da ga kuša. Ja sam dao to pitanje na kontroli, mali koji inače ima sve petice iz fizike, iz kemije i tako dalje, odgovorio je, kaže, poslije posta došao je đavo da ga testira. Tako se mali izlazi. I naravno ja sam mu dao 5, jer to je dijete modernog vremena i ono ne zna što znači kušanje. A pogotovo ne zna što znači iskušenje. Ako Bog da, bit će prilike pa ćemo mu to objasniti. Ali on se izjašnjava modernim jezikom. Biblija, Sveto pismo je, od kad je napisano do noćas, prevedena bezbroj puta. Na srpski jezik je Novi Zavjet od Vuka Karadžića do prevoda komisije Svetog Arhijerejskog sinoda, u čijem radu učestvovao i blaženo počevši mitropolitom Filohije, pa bar jedno 10 puta prevođeno, od sredine 19. vijeka do sada. Između ostalog i zbog toga što se jezik stalno mijenja. I ono što je danas moderna riječ koju svi razumijemo, za 3 generacije bit će nešto arhaično što će se unuci pitati šta vođe kaže. I zato se Sveto pismo stalno prevodi. I stalno se traže bolji i bolji prevodi. Ja ne znam hoće li testiranje ući u prevod, riječ testiranje ući u prevod Svetog pisma, ali mi je otvoren i da tako kažem za tu pretpostavku. Dakle, sam čovjek nema ništa teže. I ta isti vladika Danilo dodaje, kaže, da iđe brata u svijetu da požali kao da ne pomogu. I mi smo otvorili u Podgorici jedan pastorsko-savjetodavni centar gdje rade neki psiholozi, psihijatri, ne neki, nego stvarno dobri ljudi, volonterski, defektolozi, psihoterapeuti i ima dosta, da tako kažem, već raznih iskustava tu i uglavnom 90% slučajeva aktivnost toga centra se svodi na to da neko nekoga samo sasluša i da ga eventualno požali. Ali ne da ga požali u smislu, a jadan ti kakav si nikakav, nego nekako u smislu da saosjeća sa njim. Rijetko tu ima nekakvih rješenja, dođe čovjek u centar, kaže kakve problema ima, a izađe sa riješenim problemom. Mada ima i toga. Zapne nešto. Ja sam jednom bio na Čredi, slavu Milošu u Svetom manastiru Ostrogu i znaju oci koliko imamo problema sa nekakvim sad. Malo se širi neka priča kroz crkvu, po mom mišljenju pretjerana, jer ja malo prije rekoh ko je kušao Gospoda u pustinji, zovemo ga nepomenik, ne pominjemo ga, ne prizivamo. Da za svaki problem koji se pojavi u međuljudskim odnosima odmah ti neko zalijepi da su te napale zle sile i da si pun nekakvih demona. Nije to baš tako. Hoću da kažem, jednom sam bio u ispovjedovnici, došla je žena, kaže, poslali su me neki ljudi da se ispovedim, mene su napali demoni. Ja kažem, kako znaš? Pa, kaže, imam neki veliki problem. Te ja malo priču, kad ono posvađala se sve krva i snaje. Pa ja kažem, nije lak problem, ali daleko ti je to, sestro moja, od... A to je opet bilo nešto na tragu onoga Vuka Mandušića koji nije znao kako da izliječi onu snahu, pa našao se neki narodni lijek i bez velikih fantazija, hoću da kažem. Dakle, nije dobro da je čovjek sam i zato je Bog Adamu stvorio druga prema njemu. Pazite, druga prema njemu, koji će mu biti tu da zajednički dijele ovaj život. Adam i Eva. Iz te biblijske početne situacije došli smo do toga da je žena dio
čovjeka, dio muškarca koji mu je prosto neophodan, bez koga muškarac ne može, a i da je muškarac nešto iz čega žena na neki način potiče i sad o tome možete da pjevate pjesme i da crtate slike i da pričate priče. Ne može se to iskazati, ali to je tako jedan jaki magnetizam koji prosto cijela umjetnost čovječanstva počiva. Od ovoga čina stvaranja, preko pjesme na pjesmama, do opet ovoga Njegoša koji, eto, to volim da naglasim, Vuk Mandušić, ne boji se dva oka u glavu, što se kaže. Gorski vijenac se završava stihovima: mrki, vuče, podigni brkove da ti viđu toke na prsi, gazio si neđe vatru živu, prosto najveći junak. Plače ne kad su ga Turci napali, nego kad se zaljubio u onu neku snaju Milonjića Bana. Pa kaže: blago Andriđe poginu. Skoro na granici ludila rečenica. Lijepe li ga oči oplakaše i tako dalje. Dakle, taj junak plače zbog ovog magnetizma. Lako mu je za Turke i lako mu je da će glavu izgubiti. I blago Andrij što je poginuo i kako dalje, to je slično. Ali opet Njegoš, nego nisu nas učili do kraja. Ja pripadam generaciji koju uz veliku čast našim nastavnicima, posebno ovdje u ovim našim hercegovskim školama, ali i po programima nas nisu učili do kraja. Oni su prosto rekli: to je skoro pa, da Bog oprosti, erotska pjesma. A nije nas niko učio šta ide poslije toga. Prvo, nisu nam naglasili da Vuk Mandušić to bunca u snu. On to ne ide po Cetinju i po Crnoj Gori i priča na sve strane. Nego bunca u snu, a sad ona dvojica tamo ga provociraju i zabijevaju, što je rekao. Da mu Vuče, šta si ono pričao za ono? Onda on priča. Pa onda opet nešto zapitku. I kad ispričao to što je ispričao, to što su najljepše stranice i stihovi ljubavne poezije, ovaj jedan kaže drugome: ne pitaj ga o tome više, amanati da se ne bi još nešto izblejilo. Isto Njegoš. Ali to nas niko ne uči. To ide poslije, ne ide u sliku, nego jedan tekst onako. Dakle, na to što je u snu najljepša ljubavna poezija, vrlo često je najavi čisto blejanje. Jer je ovo kuma, jer je to snaka Milonjića Banja, jer je Vuk Mandušić već oženjen i tako dalje. Dakle, Njegoš nije baš tako neki, da tako kažem, Petrark. Iako on u pratnji Ljube Nenadovića dok obilazi Rim, vuku ga za rukav da mu pokažu ovo, da mu pokažu ono, a on kaže: idem da vidim grob Petrarke. To me interesuje. Ali on sam nije to. On spaljuje svoju poeziju ljubav. Iako Medaković čupa kose i kaže: a ne, Vladiko, zamislite šta je on spalio. Možete misliti šta je on spalio, kad ovo izgleda što je ostalo ovako kako izgleda. A on je govorio: ne dam da čitaju ljudi šta piše crnogorski vladika. Ljubavna poezija. Zapalio. Ne. Nema toga umjetnika koji će to. Ima onih u žaru kome se ne sjedi nešto kako crta, pa nije mu ispalo, pa će u sliku da slomi ili tako. A baš tako da se pali, to može samo neko ko zna za više od toga. I pravo da vam kažem, evo to Sobrane tu, mi smo se dugo čarupali sa metropolitom Blaženom počivši oko njegovog predloga da se Njegoš kanonizuje. Meni to do dan danas nije jasno baš do kraja, ali kako vrijeme ide, ja u tom Njegošu, prvo zato što mitropolit nije to nametao, kao što neke vladike ili znaju ili neki crkveni poglavari, da ih sad ne nabrajam širom svijeta, prosto oni to tako kažu i tako to mora da bude. Kod mitropolita Filohe nije to bilo nikada, i on kaže: nemojte djecu da se raspravljamo, čitajte Njegoša. Čitajte šta o Njegošu pišu drugi ljudi. I malo čitaj Njegoša, malo čitaj šta pišu drugi ljudi. Ja sve više vidim jednog velikoga podvižnika i mučenika svoga vremena. Bog ga odario nevjerovatnom fizičkom ljepotom i pameću. Američki kapetan broda u Napolju, kad je čuo da je Njegoš tu neđe, premolio je Ljubu Nenadovića da mu dovedu Njegoša na večer. I oni cijelu noć pričaju o Americi. Pa je poslije neđe napisao pismo, ja mislim, Mati Ban,
kaže, dojadilo mi je više sve i Turci i da prosim pare po Rusiji. Kaže, nemojte se iznenaditi, dragi prijatelji, ako čujete da sam otišao nekim brodom za Ameriku. Ja to neću pominjao mitropolitu kad je onako oštro pričao protiv NATO-a i neka je. Volim sad da naglasim, pošto smo mi članica NATO-a, mi možemo slobodno da pričamo i protiv NATO-a. Jer niđe se više protiv NATO-a ne priča nego u Americi i u Britaniji i u Belgiji, pa možemo i mi. Ja kažem mitropolitu da znate samo da je Njegoš opisao u Americi tako, da bi on otišao u Ameriku. Kaže mitropolit, jes, kaže, ali to je bilo prije ovoga bombardovanja. Suza moja nema roditelja. Da završim. Usamljeni vladika Danilo je usamljeni Njegoš. Usamljeni Njegoš je usamljeni čovjek. Ona isti iz početka njegovog djela kaže Crnogorac svemoguće Bogu. Crnogorac svemoguće? Svemoguće Bogu. Aha. To je jedna od prvih Njegoševih pjesama. To je taj usamljeni čovjek. To više nije ni Crnogorac, ni Kinez, ni Japanac, to je čovjek. Koji kad se osjeti samim, onda mu je najteže. Lakše mu je poginuti u nekom boju kad ih ima, kad svi ginu zajedno. Takva je ta etika. I tako i mi danas. Ljepše je biti zajedno s nekim, pa i neka je muka neka, nego biti sam. Kad nemaš sam s kim podijeliti ni radost. Zato je Bog, Gospod naš, dobri, ustrojio Božju tvorevinu i u njoj ugradio magnetizam međusobne zavisnosti između ljudi, a ovdje posebno između polova. I ta zavisnost međusobna ne stalno traži harmoniju između nečega što se zove blud, znači taj magnetizam, okreće se, a vidi ona lijepa, muškar, žena isto kaže vidi kakav je ona, vidi nije, ona ima para, ona je ovako, ona je ovako. Dakle, tome nema kraja. Između toga, na jednoj strani, toga prosipanja onoga što ti je Bog dao i te samoći. I svaki od nas prizvan da tu harmoniju traži, a kad je nađe, možda još teži posao, da je održava. U Svetom pismu, draga braćo i sestre, možemo da nađemo nekoliko definicija zašto postoji brak sa aspekta Biblije. I sve te definicije su tačne. I nijedna od njih ne može biti sama bez ovih drugih. Evo, čuli smo da je na početku stvaranja Bog stvorio čovjeka kao muško i žensko i rekao im, rađajte se i množite se. Dakle, prvi razlog zašto su muško i žensko zajedno je produženje ljudskog roda. I to izgleda na prvi pogled u odnosu na ovoga Vuka Mandušića i ove slove i ova čuda, to izgleda primitivni neki razlog razmnožavanja. Ali nije to baš primitivno. Stvori da se rodi novi čovjek. Da se produži ljudski rod. A svaki normalan čovjek koji iole misli o svome životu i o Bogu zna koliko je čovjek nemoćan i u čašu vode da popije. A kamoli da on, nije to danas, da Bog oprosti ovo mjesto, ali često se govori da ljudi prave djecu, ili se kaže, to čuje dosta od mladih bračnih parova, znate, mi planiramo porodicu. Pa možeš da planiraš samo da se pomoliš Bogu da osvareš ujutro. A šta ti možeš da isplaniraš? I šta ti svojim silama možeš da kreiraš? Mlad čovjek može da bude u nekom zanosu. Snaga može čovjeka da prevari, da misli da može nešto sam. I obično to tako i bilo. Kad smo u najmlađim godinama, onda sami sebi izgledamo najjači po skoro svim pitanjima. Muškarac bi se i potvukao sa jačim od sebe, žena bi uložila pa da rađa, puno djece i tako dalje. Sinoć sam bio kod moga staroga kuma koji sutra puni 90 godina. I kaže, rodila ga majka kao jedno od 9 djece. Na Blagovijesti, a taj dan bio Veliki petak. Znate i sami da Blagovijesti nekad mogu da padnu. Kaže, čitav dan je otpostila, pa me rodila na kraju dana. Izbilja mu je čitav život tome čovjeku prošlo u nekome krstu
Velikog petka, tako mi se čini. A jutro sam opet bio kod jednog drugog kuma, dobroga, i isto tako jedna dobra hrišćanska duša, i uvjerio se i da u najveselijim trenucima i u najtežim trenucima života čovjeku treba sagovornik. Jer ti ljudi, baš taj kum jutros moj s kojim sam pričao, pa ja mislim, ne mogu da zamislim svoje djetinjstvo, nijednu slavu kod nas kući, nijednu slavu kod njih kući, odrastanje neka, šetnje gore po vrbanju, po orijenu i tako dalje, bez tih ljudi. I šta je čovjek sam? I to da je Bog stvorio od muža i ženu da se razmnožavaju, nije to mala stvar. Nije to, neko kaže, pa ono ima izraz kad se ljudi, kad su se rodila djeca, ali kad vidiš da nema ni porodice, ni vaspitanja, ni pedagogije, pa ima jedan ružan izraz, kod nas kaže, nakotili se. A zbilja, ako nema pedagogije, onda čovjek i liči pomalo na druga živa bića, da ne kažem kako ih zovemo ta druga živa bića. Ali gdje ima pedagogije, roditi, umnožiti porodicu, umnožiti ljudski rod, pa kad se malo zamisliš iznad toga, pa samo da je to razlog porodice, to je veliki razlog. Ali tu se Bog ne zaustavlja sa svojim razlozima zašto postoji brak, nego kaže apostol Pavle u prvoj poslanici Korinčanima, 7. glava, tu iznosi druge razloge, dodatne. Kaže, ima jedan stih koji kad bi se ovako izdvojio i postavio neđe, uklesao se na neki zid, mnogi bi ljudi se prekrstili, poklonili pred tim stihom. Kaže, najbolje čovjeku da se ne dohvata žene, tako glasi. Tačka. Međutim, tu se ne završava, nije. Ali to govori apostol Pavle koji inače živio monaškim životom i njegov život je obrazac mnogim monasima poslije toga. Zato poslije te tačke ide ali. Ali, zbog bluda, pazite sad, zbog bluda. Šta to znači sad zbog bluda? Kaže, zbog bluda neka svaki ima po jednu ženu. Jednu. Nije to samo, ajde, nek svaki čovjek ima jednu ženu da ne bi gledao druge žene i tako dalje, nego apostol Pavle živi u vremenu paganskom. Apostol Pavle je učenik fariseja iz Benjaminovog plemena, a jevrejski narod je u to vrijeme, a i do dan danas, 5 dana da imamo da pričamo o jevrejskom narodu, malo bi bilo da opišemo kako je to čudo Božje. Uz sve zločine koje oni sad rade, to je čudo Božje. Pitali su mitropolita Amfilohija, pa pobogu, je li moguće ovi jevreji, kakvi su oni, kakav je to, kako mi hrišćani da gledamo na jevreje, kako se Bog odnosi prema njima? Kratko ću, neću mnogo izlaziti napolje s ovom pričom, ali moram da kažem šta je odgovorio mitropolita, poslije to nalazim u psalmima. Kaže, Bog je toliko tome narodu obećao. Ne može Bog sam sebe utjerati u laž. Izbilja, u psalmima stoji stih, kaže, toliko sam obećao slugi svome Davidu, zar da slažem sam se. I vidite, pogledajte samo koliko dobitnika Nobelovih nagrada, koliko najboljih šahista, najboljih matematičara na svijetu. Nemaju ni 2 glave, ni 4 ruke. Isto kao mi. Drugo nešto njih izdvaja. A to je ta tradicija odanosti Bogu. Ima tamo i ateista, i zločinaca, i ovakvih i onakvih, svakakvih. Ima neka anegdota, priča jedan, kaže, baš oni jevreji čudan neki narod, kaže, bio sam kod njih tamo, kaže, pa po čemu su čudni? Kaže, pa ne znam, vidio sam jednoga, stalno drži neke govore, neke mitinge, okuplja radnike. Pa dobro, kaže, ima toga svuda. A jedan, kaže, stalno trči za ženama, sve jedno pa drugo napada. Pa dobro, ima toga, a jedan, kaže, samo čita Bibliju, po cijel dan. Kaže, pa dobro, ima to. A nije dobro, kaže, to je sve jedan isti čovjek. Poseban narod. Poslije 2000 godina, pošto su na silu rasijani i zbog svojih razloga na silu proćerani sa svoga ognjišta, po ko zna koji put. Poslije 2000 godina su se vratili. Tačka. O Jevreju.
Ali apostol Pavle kao Jevrej živi u Rimskoj imperiji, a Rimska imperija je imperija mnogoboštva, paganizma. Bogovi bludniče paganski. Blud je ubačena, razvrat i blud su u sastavni dio njihovih obreda. I kada apostol Pavle kaže radi bluda da imate jednu ženu, to između ostalog znači da se okanete paganskog svijeta i načina života i da se fokusirate. Mada mi tripolita Filohije ne mogu riječ fokusirati. Kaže, ovi iz Evropske zajednice, kaže, svi što dolaze, kaže, moramo se fokusirajmo se, kaže, ajde usresredi se. Da se usresredimo na Boga, jer ako živi paganski i traži Boga u svakome vjetru, a prorok Ilija kaže, nije Bog baš u svakom vjetru, nije ni u najjačem orkanu, nije ni u velikoj oluji, nego u tihom pojetarcu. Dakle, način polnoga života, brak sa jednom ženom, je između ostalog i recept da se čovjek usresredi i da se ne razvraća njegov gledajući desno lijevo tamo. Ali nije ni to sve što ima Biblija da kaže o razlozima braka. Dakle, produženje ljudskog roda ili razmnožavanje je velika stvar. Čuvanje čovjeka od bluda, od rasipanja, od razvrata, velika stvar. Ali u poslanici Efesima apostol Pavle daje jedan treći veličanstveni razlog braka, koji glasi: nosite bremena jedni drugima i tako ispunite zakon Božji. Po onome kako nas crkva uči, brak je polazak, možemo da iskoristimo jezik fizike, polazak iz tačke A do tačke B, pri kome su iz tačke A prošla dva čovjeka, muško i žensko, i dogovorili se da će dođu zajedno do tačke B. Ne bi trebalo među ljudima ozbiljno i odgovorno da se nađe razlog po kome će neko od to dvoje u sred puta reći: ja više ne mogu. Idi ti sam do tačke B, meni se dopada tačka C. Mislim, ima svega. Mi pripremamo sad utorak jednu tribinu o razvodima braka i bit će gost i jedan psihoterapeut i jedna sudija i bit će jedan sveštenik. Pa mi ovaj psihoterapeut, socijalni radnik kaže da znate, samo ja zastupam stav da ne može baš sve da se trpi i da ne mogu baš biti razlozi braka takvi da opstaju po svaku cijenu. Ja kažem: gospođo, zato vas i zovem da vi kažete svoj stav. Ne mislimo ni mi da sve može da se trpi, jer konačno imamo i mi crkveni sud. Iako Gospod kaže ne sudite, da se ne sudi, imamo zgradu crkvenog suda u kojoj je sad smještena Bogoslovija i tu okupljamo se jednom godišnje da razvedemo crkvene brakove kojih ima sve više i više i više. I ako me pitate okle razvodi, otkud razvodi u crkvi, pa ja ću da kažem da nas niko ništa ne pita. Niti nas pitaju kad se vjenčaju, niti i da nas pitaju, smo mi sad neki svemogući znalci, pa bi ne znam. Ali niko nikoga ne pita za savjet. Ranije su se pitali, dobro, bilo je i tu negativni strani, mnogo su se zabadali, nosili u tuđe stvari, pa je bilo savjetnika 300, a od 100 babica kilavo dijete bude i kilav brak od 100 tih. Ali sad niko nikoga ništa ne pita. Dođu kod popa, već zakazali i restoran, i pjevačicu, i matičara, i samo su došli. Ja ne znam šta da radim tada, oni već zakazali datum. Ja ako kažem da nisam tu, oni već ljuti. Ili u sred posle, tako da. A lako ti je to što ne pita, nego što su se oni već razveli kad dođe pred nas onaj hrpavni predmet. Otvori jedan predmet, kaže: razvedeni prije 3 godine, ovaj se već oženio, nema, ako možete da nam razvedete taj crkveni brak. I bio je jedan naš kolega, kao tamo ima 3-4 člana crkvenog suda, hrpa 50 predmeta, mi već vidimo da je to već sve razvedeno odavno u opštinama. Ja pitam ovoga oca: što mi danas ovdje sjedimo? Hoćeš li mi reći? A on kaže: eto da ih presjedimo. A to je ne bilo primijenjeno izraz za kad nek umre, pa znate, kad se pokojnik držu u kuću i onda bukvalno to. Dakle, ništa više mi tu ne možemo. Rijetki su od 10 razloga
od 10 razvoda, jedan eventualno će doći muž i žena da se posavjetuju, da možda probaju. Kao što je jedna došla kod mene, kad je bilo jesenic. Jedna sestra je došla da kaže da je muž prevario. I to je baš bio jedan brak onako harmoničan. Ljuta, spremila papire za razvod. I šta će sad Bog da radi tu? Mislim, kako da ga branim? Pa ja kažem, pa razmisli, pa nije on to, pa vi se volite, pa znamo se ja jedno i drugo, pa ne. Neće da čuje. Baš zato što nas znaš i baš zato što sve znaš kako je bilo. Uvrijedio me, povrijedio i stvarno je. Zaslužio je ne razvod, nego dobre batine, taj naš mučenik. Ali on ipak dolazi, pa će doći za 10 dana da me još nešto pita, pa za 15 i tako dalje. Ja sve jedno isto što bi svaki sveštenik pričao, šta ću. Dolazi ima jednog dana, a to ti je ljubav, on ipak njega voli i traži razlog, a ide ona pjesma traži, pa ćeš naći. Traži ona neki ugao iz koga bi to malo drugačije sagledala i kaže, pošto imaju, hvala Bogu, veliku djecu, imaju i sinovi i kćeri, kaže, pokušala sam da ga pogledam kao da je, pokušala sam da vidim šta bi rekla mome sinu, ja kao majka, da to uradim. Sve isto na stolu stoji, ista problematika, isti razlozi, ali već je malo drugačiji pogled na stvar. Nema one gorčine da bi mu glavu kinuo. Bi ga možda, što bi reklo se, zadavila, figurativno, ali nema tu baš one već smrtne kazne za ovog našeg grešnika. I kaže, kad sam pogledala očima majke na taj slučaj, onda sam, kaže, osjetila ipak da nekako drugačije sve. A taj dan u hram, u Podgorički dolazi ikona uvečanje zlih srca. Znate ovu ikonu Majke Božje koja je probodena sa stomačeva. Tako je bila i ova žena probodena sa stomačeva, ovom prevarom. I ja, kaže, vidi u hram i cijelila je ovo tijelo. To ti je ona donijela, da. To te ona naučila da očima majke pogledaš na toga svoga magarca od njih. I evo i sad, što bih rekao da neko sam u drvu, ja. Fino, Bože podrži pjesme. Dakle, taj put na koje je krenulo dvoje ljudi i reklo nešto pred Bogom dvoje ljudi, mada često se kaže šta znaju ljudi od 20 godina. Ne zna se još ni obrisati, a ne da se, pa kažu ono da se želi. Kod nas od suca ima običaj da mladoženi ušte nigde pomaga. Ne znam kako je u Grahovu i tako dalje, ali i meni to nije bilo baš jasno, jer sam se našao u nekoj takvoj sličnoj situaciji, kako sada ne idem ja pomagam. A onda ovi tamo prijatelji, oni tek su bili začuđeni kako to, gdje će, kome je dajmo mi, mislim, ako ne dođe taj mladoženi. Što kažu, mi stavljamo na tortu toga gospodina, na vrh torte. A kako sada ga ne vidimo? Ja nešto pričam sa starijim sveštenicima, kažem, okle taj običaj da ne ide mladoženja po mladu. A kaže jedan duhovnik stariji, a to ti je, kaže, iz ove perspektive, znaš kako se gledamo na toga mladoženja? To je jedan jado koji sjedi kući i čeka da mu je dovede. Pa iako je jado, pa iako je mlado, to je čovjek koji će još bolji čovjek biti ako se prihvati da nosi zajednički s nekim taj teret. I zato apostol Pavle kaže, nosite bremena jednih drugih i tako ispunite zakon Hristov. I ako se malo zagledamo iznad ove rečenice, vidjet ćemo da krst muža i žene ne ide istim putem koji ide krst najvećih podvižnika i pustinjaka. Šta rade monasi? Šta rade monasi u velikim zajednicama? Slušaju igumana, dijele trpezu, dijele zajednička poslušanja. Velika je to filozofija, organizovati zajednički život.
Veliko je to Božje djelo, organizovati zajednički život. Isto tako, ne može se organizovati porodični život ako postoji opcija da će jedno to dvoje reći, pa ja ništa ne osjećam. Malo. Dođe situacija pa ćeš osjetiš kako s tim što crkva zbilja ne zastupa stav da treba sve trpjeti, posebno ne nasilje u porodici, posebno ne razne devijacije koji danas ima, koji se progresivno umnožavaju, sve vrste mogućih devijacija u odnosima porodičnim i šta će sve pasti na pamet tome domaćinu kuće, kako da prospe sve pare i svoje imanje, a da žena ništa ne zna i kako će žena tako vrlo lako da prospe. Zato je, skoro sam bio sa Popadijom u Kopenhagenu i ona kaže, ti idi tamo, drži predavanje, ja idem dobiđem prodavnice, a ja vidim kalendar, njima Vaskrs, ne radi ništa. Ja kažem, vidi slobodno. Ali moj novčanik ne vidi. Pa poslužili su ljudi oko para sa razvodom. Pa to ne bi čovjek vjerovao da to može biti razvod. Krenulo se sa Romeom i Julijom i sa Vukom Mandušićem i sa čudima, a završi se oko para. Zbilja se stvari promijene. Mladić kad se umara djevojci, posebno ako mu se sviđa, a on joj obećava da će skinuti zvijezde sa neba. Poslije neće ni sijavicu promijeniti sa potpunom. Olijeni se čovjek. Izgubi se ta dinamika. Samo hrišćanska nauka, koja nas podsjeća na sve ove razloge, može u nama da održava taj žar i to sjećanje. Gdje smo pošli? Odakle smo krenuli? I kuda smo se zaputili? Bez toga, posebno sada, u 21. vijeku, da se tako izrazim dramatično, ali ne treba mi nikakva dodatna dramatika, samo upalite televiziju. Posebno sada mi moramo da se vratimo nekim osnovama. Znači, naša tradicija, pogledajte vi koliko je naša tradicija ispunjena svim tim svatovskim i tim nekim vjeridbenim i udvaračkim i udavačkim običajima i tako dalje. Kaže se, ono kad Gospod kaže, pred nama je samo da idemo pravo. Da gledamo pravo i da se ne okrećemo unazad. I često puta na ispovijestima, kad slušam ljude šta ispovjedaju i šta im teško biva, opterećuju ih neke stvari koje su se desile. I kako su se desile. Tako da, i onda od prilike duhovnik savjetuje čovjeka, ne okreće se unazad, idi naprijed. I sad znate kad kod nas na svadbi džemeri vode mladu, pa je uvete mladu žrtvu, da slučajno se ne okrene ni desno ni lijevo, ima neko po meni primitivno objašnjenje da je to zbog toga da ne bi djeca ličila na učenju. Pa mi se i ženimo da bi djeca ličila na učenju. Biramo za naš ukus lijepe žene da ne bi djeca ličila na mene. Nego tu ima drugo. Tu ima drugo. Ako si krenuo na taj put, nema sreće ako ćeš se ti svako malo okretati, a da bukvalno prevedem pola od onih predmeta koje ćemo da prešedimo, krivi su mama i tata koji nikako ne mogu da presjeku ovu pupčanu vrpcu koja izgleda treba se sjeći više puta u životu. Prvi put stvarno, drugi put kad krene u školu, treći put kad krene ne znam nije čovjek. Mora da se presjeći, a posebno to, znači mama i tata stalno su tu i kažu, sine, ako ti je nešto preslano, sine, ako ti je žena presolila, mučak, slobodno dođi kod mame, ona će da ti skuvati pravi. Možda zvuči kao vic, ali vjerujte mi, kad čitamo izvještaj, kad čitamo obrazovanje, jer da bi se crkveni brak razveo, moraju i jedno i drugo da podnesu pisani obrazloženje, zašto? Izjavu. Znači, vi vidite djecu koja nisu prešla 15 godina. Koji su to razlozi? Da bi se brak razveo. A već se djeca rodila. Ništa ne znači.
E sad, kad je u pitanju vaspitanje djece, od kad postoje ljudi do danas, niko nije smislio bolje od porodice. U porodici roditelji su po Božjoj zapovijesti, prije svega, ajde tako uslovno da kažem, objekat poštovanja. Poštuj oca svoga i mater, da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. 6 stvari. Dakle, poštuj oca svoga i mater, da ti dobro bude i da dugo poživiš na zemlji. Ali ne samo što su objekat poštovanja, nego su roditelji i obrazac vaspitanja. Roditelj je onaj koga gledaš, ko te nosi, ko s tobom dijeli, ko ne spava kad si mali. A ti to uglavnom to ne pamtiš. Pa si dužan i ti s njim da ne spavaš kasnije kad njemu bude teško. Dakle, zato apostol Pavle kaže, imate mnogo učitelja, ali nemate mnogo otaca. Koja je razlika? Učitelj je ovaj sad, ovo ja što sam došao u predavanje 45 minuta, doviđenja, imali pitanja, odlog za potpunost. Učitelj. I nije to mala stvar, održati neko predavanje uspješno. Ali to je ništa u odnosu na roditeljstvo. Biti otac to ne znači držati predavanje. I to u stvari najmanje znači držati predavanje. To znači nekako saosjećati, nositi, trpjeti, čutati, umjeti prečutati. Ja bolje pamtim neke roditeljske uzdahe koji se nisu završili nikakvom rečenicom, više su na mene ostavili utiska, nego da mi je neko držao predavanje. Treba ovako, treba onako, nemoj tamo, idi vamo. A toga isto ima i mora biti toga. Samo, sad je tu druga strana medalja. A onda i djeca roditeljima budu dodatni pedagog. Taman misliš, rodio si djecu, pisao si u školu, aha, ja sam roditelj, sad ću ja nekoga da vaspitam. A kad on dobije 20 godina, 25, on tebe vaspita dodatno. Da vidiš da uopšte to nisu samo tvoja djeca, u stvari da nisu na prvom mjestu tvoje djeca. To su Božji ljudi koji su tebi privremeno izgleda dati na staranje. Nije to mala stvar da ti Bog da čovjeka koga ćeš ti da podigneš i da ga izvedeš u ovaj život. Evo, znamo za Josipa Tropovića, znamo za igumana Savinskoga, znamo za Sima Milutinovića Sarajliju, znamo za Svetog Petra Cetinskog, koga ćemo sve da pripišemo Njegošu. Ali tu je i ona majka Ivana i onaj Tomo, pa dosta puta samo što se ponovilo Rade Tomo. Nema ništa bez roditeljskog vaspitanja, koje uglavnom najmanje je na vidiku. Nego koju si knjigu pročitao, kod kog si profesora bio, kod ti bio učitelj iz biologije i tako dalje, to se pamti, jer je to čovjek u svjesnom stanju pamti, a roditeljsku nesanicu, dok ti rastu zubi i roditeljsku brigu, dok ti se upiškio i ukakio, to uglavnom niko ne pamti, o tome se i ne priča. Tako da, taj okvir porodice je nezamjenjiv. Može svijet da se istumba i mogu da se donose i ovakvi zakoni i onakvi. Ovaj nacrt zakona je upravo uperen protiv, da potpuno razbije porodicu. Da se odjednom muškarac sjeti da je žena i da kao sad žena bude majka, a u stvari otac. I da ne pričam kakvih sve gadosti iz toga samo u pravnom sistemu može da proizađe. Zato sam se neđe našao i eto, neka mi bude slobodno. Crkvi su prepisivali da je sastavljali neke vlade, to su sve gluposti, ali ako ovi krenu idu svoje, ovu ćemo da nastavimo. To je zašto sam tako sam uvjeren? Zato što i islamska zajednica, i rimokatolička crkva, i simbolično prisutna jevrejska zajednica, ali već sam rekao šta znači njihova riječ u svijetu, dakle, svi se gade nad tim takvim, ne nad problemima ljudi koji to imaju, nego nad takvim nacrtom zakona. I za kraj predavanja moram da pomenem da je sve što je, čemu nas crkva uči, dato u formi porodice, i ona Avramova porodica, i njegov sin Isak, i njegov sin Ismailov, i Nojeva, mi kažemo Nojeva barka,
Mnogi baci i prije svega mojega porodice. I onda razne druge skupine, opet, ajde po znacima navoda, porodične, svih živih bića. I Gospod kada hoće da nas nauči kako smo mi nasljednici Avrama, kako smo se mi nakalemili na Stari Zavjet. Otkud sad mi, kad je Stari Zavjet pisan samo za izabrani Božji narod jevrejski, otkud mi sad u Novom Zavjetu toliko veza imamo i sa carem Davidom, i sa Solomonom, i prorok Ilija, i tako dalje. U poslanici Rimljanima apostol Pavle to lijepo objašnjava u 4. glavi. I kaže, ako je sve što Bog hoće po zakonu i po onome što može da se vidi, a šta se vidi kod izabranog Božjeg naroda? Vidi se ko od koga potiče, svi se obrezuju, svi poštuju zakon, svi poštuju 10 Božjih zapovesti. Oni su i tjelesno, i po običajima, i po načinu života, oni su odvojeni od drugih ljudi. Ako je po tome, onda će samo nikad spasiti. Međutim, kaže apostol Pavle, mi smo sinovi obećanja, a ne onoga što može da se vidi. Šta se obećava? Obećava se ono što se ne vidi. Pa je Gospod rekao Avramu, iako nemaš djece, po prirodnom zakonu, 100 godina je imao Avram, a Sara 90. Nisu imali djece. Ja ću ti dati da imaš djecu. I onda kaže apostol Pavle, kao što Avram ne posumnja u Sarinu već umrtvljenu utrobu. Kakva je to bila materica u 90. godini? Šta je iz nje moglo da se radi? Tako i mi hrišćani ne smijemo da sumnjamo u Hristov grob. Jednake su šanse da izađe život iz materice žene u 90 godina i da izađe život iz groba. O tome priča apostol Pavle u 4. glavi poslanice Rimljana. Mi smo nasljednici Avramovi ne po tijelu, mada svi su ljudi od Adama, svi su ljudi na svijetu braća, to je vjera prava najveća, kaže Radovan Mećurović, Trebiški, jedan onako zanimljiva jedna umjetnička pojava u 20. vijeku u Crnoj Gori. Ali novozavjetni Izrael, odnosno svi hrišćani, su nasljednici Starog Zavjeta po tome što smo mi nasljednici ne Avramove krvi, nego Avramove vjere. Kao što je Avram rekao, da, Gospode. To šta, on imao veliko imanje, veliku stoku za to vrijeme, on je bio stočar, nomad i tako da. Kome će sve, upitao Boga, kome će sve ostaviti? Kada nema potomka. Dobit ćeš potomka. Hoćeš. Vjeruj. Takva vjera se traži od hrišćana. Vjera, na drugom mjestu poslanici Jevrejima, apostol Pavle kaže, vjera je potvrda stvari nevidljivih. A mi ipak nekako smo navikli da koliko god da se zovemo hrišćanima i da slavimo vaskrsenje, ipak hoćemo da nam neko nešto nacrta i dokaže šta će biti. I da će sve sa mnom biti u redu i tako. A vjera je u stvari prenošenje toga Božijega duha, da će stvarno na kraju biti sve kako treba, ali šta će biti kako treba? Pa život nikad neće prestati. Što kaže jedan savremeni sociolog, ništa ne nestaje. Sve što je Bog jedno stvorio, uvijek postoji. Samo mijenja, što bi fizičari rekli, energiju, materiju, prelazi. Pa mi kad kažemo da neko umro, nijedna riječ vezana za smrt u našem jeziku ne govori o nestajanju. Nego preminuo. Što znači preminuti? Promijeniti neku vrstu. Upokojio se. Sahraniti, sačuvati. Pa nisu naši preci bili neki teolozi. Ali pazite, nepogrešivo svaka riječ govori o nastajanju života. Dakle, mi smo nasljednici avramovske vjere da ništa ne nestaje. Da ništa ne može nestati. Iz te perspektive sve će biti dobro. Mi smo ovdje samo prolog. Opet njegoš. Čovjek ne zna šta je, a vidi da za njega nije zemlja. To nije nikako
nekakva depresivna poruka, da mi sad dođe, dignemo sve 4 ruke i kažemo, aha, znači, ovo nije moje pravo. Svuda i na svakom mjestu, u prvom razredu osnovne škole, moraš dati sve od sebe. U prvom razredu gimnazije, kad odabiraš srednju školu, to što možeš i koliko znaš, moraš dati sve od sebe. Kad upišeš fakultet, opet moraš dati sve od sebe. Kad se udaš, kad se oženiš, moraš dati sve od sebe. Kad dođeš prvi dan na posao, kad te zaposle, kad zoveš tamo preko reda, da sredim i ono voli mi zaposliti onoga malog tamo. I ono mali dođe tamo i pođe kući posle tebe. A ti zoveš 50 ljudi da ga zaposliš. Moraš uvijek dati sve od sebe, jer kad si bio kod majke u utrobi, tada se ništa nisi pitao, ali dok tu je, evo, da začuti pop i da progovori medicina. Beba daje sve od sebe 9 mjeseci da bi izašla. Teško možemo govoriti o svjesnom liču koje preduzima nešto, ali ajde da se zapitamo, a šta to mi znamo više od te bebe u stomanju? Mi smo neki naučnici, doktori, branimo maske radove, doktorske radove, direktori popovi i tako da. Pa što se čovjek više kvrku slave penje, to je veći sreće, neprijatelj, to sve, što kaže, Sokrat i Njegoš isto govore, što više znam, to više vidim da ne znam. I to nije nikakva floskula. To je nešto najumnije što čovjek može da kaže, zato što je čovjek. Zato što život, iskustvo ljudsko govori samo da samo Bog sve zna. I onaj najmudriji Njegošev lik, za razliku od ovoga Vuka Mandušića koji čas sječe turke, čas je zaljubljen, čas ne zna, čas plače, čas učas. Iguman Stefan Slijepi, koga ništa, kaže, oduzeo mu je Bog fizički vid, da ga ne ometa ništa. On ne vidi ni ljubičak, to ni šareno, ni zlako. On gleda u Boga, pa kaže, on kaže, ko će, sinko, Božju volju znati? Hoće neko sad malo da koristim ove trikove od cara Fajma. Hoće neko od nas da kaže da je pametniji od Njegoša i od njegovog Igumana Stefana. To je to. Mi smo jedne male neznalice kojima je Bog dao da daju sve od sebe kako bi napredovali u tome znanju i da svaki put na kraju svake te etape kažu vidi pa je ništa ne znam. I onda idemo dalje. Idemo dalje. I ova žena s onim papirima za razlog dan prije toga nije znala ništa bez da hoće da ubije onoga muža i da se razvede 100%. I majka Božja je okrenula na drugu stranu. Tako da može se ovome pričati dugo. Mislim da bi to bilo to. Mislim da smo mi u ovom 21. vijeku došli, ono što se kaže, što se tiče porodičnog života i braka, došli smo do dna. U smislu odnosa prema porodici i u smislu shvatanja porodice kao jedne Božje institucije, a ne kao nekog mog projekta. Ne sviđa mi se partner u projektu. Nije dovoljno odgovor. Tražit ću bolje. Ne. Došli smo do dna, ja mislim onoga dna od koga ne može dolje ništa. Dublje da se ide, to je ono dno, evo vi ste dođe na moru, od koga se čovjek može samo odbiti nogama da ide na više i mi kroz našu crkvu i kroz onoga koja crkva uči, jedino tako možemo sačuvati porodicu. Hvala na pažnju.